minketa ima abdullahi fatiti Kana ba kemo surwa fatika kan ya jere kana doktor kemo She kebo Ogo sadikan ke bogo cewar wannan yi mashahin washe sharifu e, lafta na misil ma momo nyalon ibelorin suna lafayi ya ngani je fana. iba dawalla ya wale tammi lila ko

modo ye do dominin walkeji ala 50 euro 1000 dollars wallcifal sorotal yi odda olfanon ya kata baki wol mala ya yi tofo mini alonko ya yi wuli kima wallcifal ya walkeji bare abuwa kar almost half miliyan dala si aiwala duniyin project hmm. a ah, kata ba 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 baki anum annon na kuma ndirwa futatala

Lan ta nalulbir hatta tun fiko min matu habod, wa ma tun fiko min sha'in fa’inan lahabi alim. Mandan ladi yi ƙuri dullaha ƙardar hasana fa yi zaifu lawo kuntu zafin kathira. Abuwa raju bukakuntu, abuwa kukukuntu. Wadda ha abuwa karbeni min kekanta ninnaful tiye bay

wolaa nan la be lafilabaadin sunamol bee dindiŋ keebaa namasy ool min ye a lonko i be sunnoo toñaama le kan ye ŋani so ye alisanti jee be afriŋkuwo beeo jee al be s ñiŋ abubakar jawara soyo duwaa la ali s tentuñe baake ali jei alidwaka niŋ tmoomina ali be suta sloolaalbe ala lloooya alaaoo

bari abokar jawara nga jiki na natoto toto a sababu da le a suruta. an nun a badin sarakulofinan kontan ka je sarakulo, badin sarakulofi wale yi kodoyi ko dinanga sika ka difu suna telebungo. Miya kaninin masu mansoto gambela history, Quran wa suna qstv a sababu jawara. sarakule kule bele nyanta ka proud wala sara kule bele nyanta ka kontan wala sara kule bele nyanta ka tendu ka jayi wala anum badin sara kule ngeni sunno le londe ani sunno fasa wala nana alfa bado beje gambia na lonna ba kunun suru na be diamu la abokar la kula nyine fo nya ko nye akoten terena bawo sara ma le mata anum sara kule ne ko itol bambanda nye sifala wallahi ko en kontan bake mashallah wakamala mbedi ya muda na jate jamfala Bari, insha allah ne ililminci us tv ya leta Abubakar mba dunia benya mba a sambalin duniya Mba yi atuli wala a ba a tentula ba jayila ma manjar min woto, Nga na filo wato folo min yi tv ya leta manke an mi kemma wata miyanka kamar wadda kuken do na kar ndun muslima kendo jikoti.

a yel laahiri feŋne lanŋa foy le niŋ imaati nan ba fola i maamuyelu de wo fenko monoolu niŋ muŋ ne kaŋ a ne dii na mono niŋ futoolu <laughs> sima ha fanaŋ baateu laŋ baa jei la baaka alaa baraka salaamualekum